Эрико-а тон, эрико-а мон, кырӟалом кужмо, зуркалоз шаер. Ульяна Хохрякова выль кырӟан гожтэ, нимаське «Эрико-а тон» шуыса. Кылъёсыз егит кылбурчилэн Марина Пахомовалэн, крезьгурез Аня Образцовалэн. Та кырӟанэн нылаш «Куарагурт» шуасконэ пыриськоз. Та кыӵе ке но Инмарлы куриськон выллем, кыӵе ке сыӵе отын чуръёсыз: кырӟалом кужмо, зуркалоз шаер, эктомы, тыпыртомы, в общем, сыӵе кылъёсыз туж аспӧртэмлыкоесь. «Куарагур» проект кыкетӥзэ радъяське. Кылем арын сямен, шуасконын кырӟасез сяна дунъялозы крезьгурчиез но, кылбурчиез но. Та проектын егит кылбурчиос крезьгурчиосын егит кырӟасьёслы гожто чылкак выль удмурт кырӟан. Пӧртэм сямен соос пӧрмо: кинлэн ке но баллада, кинлэн ке но шулдыр кырӟан, кинлэн ке но рок амалэн быдэстэм. Соосты ваньзэ адӟыны луоз йылпумъян концертын. Но со сяна ик, соосты учкоз на зэмос сыӵе профессиональной дунъясьёс, учкозы, чаклалозы. Ульянаен ӵош ӵошатскозы 10 егит нылъёс но пиос. Котькуд номерез режиссёр дася. Ульяна Хохрякова одӥг нуналзэ но кельтытэк репетициосы ветлэ. Номерлэн аспӧртэмлыкез со бордын луоз, что луозы, кызьы шуод, живой инструментъёс, то есть луоз не фонограмма, не минусовка, а луозы живой гитара, луоз там-там, в общем, сыӵе, кызьы, барабан африканской, шуом, сыӵе. «Куарагур» ӵошатскон 18-тӥ тулыспалэ Удмурт йӧскалык театрын ортчоз. Усто кырӟасьлы клип гожтозы, вормись кылбурчилы, кылем арын сямен, кылбуръёсын бичет поттозы. Крезьгурчиосты но дуно кузьымъёс витё. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.